Hello, agus fàilte oirbh air ais gu Speaking Our Language. Welcome back to a new series of Speaking Our Language, an treas sreath, the third series, an treas sreath. Agus an-diugh tha mi ann am Peairt. We begin this series in Peairt, the fair city of Perth, ann an teis-meadhan na dùthcha, right in the middle of the country. 'S e seo Pàdraig am bus trang, the Gaelic Playbus, visiting Tulloch Primary School today. We've come here to meet Dolly Wallace. Tha Dolly ag obair gun sgur airson Comhairle nan Sgoiltean-Àraich. Dolly works tirelessly for the Gaelic Pre-Schools Council, which gives support to the voluntary groups in which over 2,000 children are learning to speak Gaelic through play. And perhaps we can give her some help to publicise a night out in this good cause, because that's what today's programme is all about, arranging a night out. Ceart ma-thà. A' dol a-mach, going out, a' dol a-mach. In the following situations, look out for a' dol a-mach and also some other phrases that we've had before. Hello, a Sheonaid. Hello. Dihaoine a th' ann a-rithist. Nach math sin, a bheil thu a' dol a-mach? Tha, tha mi fhìn is Fionnlagh a' dol a-mach gu biadh. An uair sin, tha dùil againn a dhol a dh'fhaicinn film. A bheil thu fhèin a' dol a-mach? Tha, tha mi a' dol a-mach gu pàrtaidh. A bheil thu fhèin a' dol a-mach? Chan eil, chan eil Seonaidh gu math an-dràsta. Ò, tha mi duilich sin a chluinntinn. Sin e, faodaidh sibh suidhe suas a-nis. Tapadh leibh. A bheil thu fhèin a' dol a-mach? Are you going out? A bheil thu fhèin a' dol a-mach? Hey, a Chaluim, Dihaoine a th' ann a-rithist. Dè tha dol? Ach chan eil mòran. Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? A' dannsa ann an talla phàrtaidh. Cuin a tha e a' tòiseachadh? 9 uairean. Ceart ma-thà, chì mi an uair sin thu. Chì. Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? What are you doing tonight? Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? Fathaibh, dè tha sibhse a' dèanamh an seo? Halò, a Mhàiri Anna. Feumaidh mi blouse ùr fhaighinn. Tha mi fhìn 's Dad a' dol a-mach a-nochd. Tha sinn a' dol gu cèilidh. Dè do bheachd? Ò, tha e snog. Seo an dearbh rud a bha mise ag iarraidh. Tha mi fhìn agus Mairead a' dol gu pàrtaidh a-nochd. Mìle taing, a Mhàiri. Chì mi aig an taigh sibh. Halò, a Dholly. Halò, a Rhoda. Ciamar a tha sibh? Tha gu dòigheil. Nise, a bheil sibh a' fuireach ann am Peairt an-dràsta? Tha. Ach cò às a tha sibh? Tha mi às na Hearadh. Ah, na Hearadh. Bha Speaking Our Language anns na Hearadh cuideachd. Chuala mi sin. 'S e àite brèagha a th' ann. 'S e. Nise, dè tha dol? A bheil sibh trang? Tha. A-nochd, tha cèilidh ann. Tha sinn a' togail airgead airson Comhairle nan Sgoiltean-Àraich. Glè mhath. Tha postair no dhà air fhàgail agam. Tha mi airson an cur suas. A bheil thu airson a dhol a-mach airson cuairt? Ceart gu leòr. We need to let everyone know about Dolly's cèilidh. It should be a good night. Now, if you want to ask where you might go, you would say, "Càit an tèid sinn?" Where shall we go? Càit an tèid sinn? Èistibh an-dràsta airson càit an tèid sinn. Halò, a Chrissy? Iain a tha seo. A bheil thu airson a dhol a-mach a-nochd? Glan! Chrissy? Càit an tèid sinn? Càit an tèid sinn? Where shall we go? Càit an tèid sinn? Aig a bheil sibh? Càit an tèid sinn a-nis? A bheil thu ag iarraidh deoch, no biadh, no dè mu dheidhinn an taigh-fhalamh? Chan eil fhios agam. Chan eil mòran airgid agam air fhàgail co-dhiù. Dè mu dheidhinn a dhol dhachaigh ma-thà? Faodaidh sinn video fhaighinn agus curry agus botal fìon. Ceart gu leòr. Halò, a Chatrìona. Halò, a Dhoileag. Càit a bheil thu a' dol a-nochd? A-nochd? Tha sinn a' dol dhan taigh-chluich. 'S toil leamsa an taigh-chluich, ach chan eil thu a' dol ann a-nochd. Tha thu a' dol gu cèilidh. A bheil? Tha. Ò, tapadh leat. 'S e do bheatha. Tìoraidh an-dràsta. In that last scene, one of the women explained that she didn't have much money left anyway. Chan eil mòran airgid agam air fhàgail co-dhiù, anyway, co-dhiù. Chan eil mòran airgid agam air fhàgail co-dhiù. Seo e a-rithist. Aig a bheil sibh? Càit an tèid sinn a-nis? A bheil thu ag iarraidh deoch, no biadh, no dè mu dheidhinn an taigh-fhalamh? Chan eil fhios agam. Chan eil mòran airgid agam air fhàgail co-dhiù. Iain a tha seo. A bheil thu airson a dhol a-mach a-nochd? Glan. A Chrissy? Càit an tèid sinn? Seo tacsaidh. A bheil againn ri tacsaidh a ghabhail? Chan eil. Hello, Les. Hello, Dolly. Càit a bheil thu a' dol a-nochd? Tha dùil agam a dhol dhan taigh-fhalamh. 'S toil leamsa an taigh-fhalamh, ach chan eil thu a' dol ann a-nochd. Tha thu a' dol gu cèilidh. À, a bheil? Tapadh leat. 'S e do bheatha. An tèid sinn a-staigh seo le postaran? Thèid. To ask the question, "Shall we go?" you would say, "An tèid sinn?" Shall we go? An tèid sinn? Èistibh an-dràsta airson "An tèid sinn?" Greas ort, a Chatrìona, tha e gu bhith 7 uairean. Tha mi deiseil a-nis. Càit an tèid sinn ma-thà? An tèid sinn a-mach gu biadh? Chan eil mòran airgid agam. Dè mu dheidhinn fuireach aig an taigh? Faodaidh sinn video fhaighinn. Agus McDonald's. Agus Irn-Bru. A bheil càil air an telly? Chan eil. Dè tha thu airson a dhèanamh a-nochd, ma-thà? Chan eil fhios agam. Dè mu dheidhinn a dhol a shnàmh? Och, tha e fada ro fhuar airson snàmh. An toil leat jazz? Carson? Uill, tha cabaret jazz ann an Cottiers a-nochd. Càit a bheil sin? Rathad Hyndland. An tèid sinn ann, ma-thà? Thèid. An tèid sinn ann, ma-thà? Shall we go then? An tèid sinn ann, ma-thà? Thèid. Yes, we'll go. Thèid. Hello. Tha mi duilich. Tha mi an dòchas nach robh thu fada a' feitheamh. Cha robh, dìreach 10 mionaidean. Càit an tèid sinn, ma-thà? An tèid sinn gu biadh an toiseach? Taigh-bìdh faisg air seo. Tha taigh-bìdh dìreach aig ceann an rathaid. Chan eil fhios agam dè seòrsa àite a th' ann. An tèid sinn ann co-dhiù? Thèid. Nach eil thu ag iarraidh sin? Dè do bheachd? An tèid sinn a-steach? Cha tèid, seall sin. 16 not airson steak. Tha sin fada ro dhaor. A Shiaraidh, tha. A bheil thu airson a dhol a dh'fhaicinn film, ma-thà? Tha. Tiugainn, ma-thà. An tèid sinn ann co-dhiù? Shall we go anyway? And the man replied, Thèid. Yes, we will go. But when they saw the cost of the steaks, the woman said, Cha tèid. No, we won't go. Cha tèid. And the word for restaurant in that scene was taigh-bìdh. Restaurant. Taigh-bìdh. Èistibh a-rithist. Càit an tèid sinn, ma-thà? An tèid sinn gu biadh an toiseach? A bheil taigh-bìdh faisg air seo? Tha taigh-bìdh dìreach aig ceann an rathaid. Chan eil fhios agam dè seòrsa àite a th' ann. An tèid sinn ann co-dhiù? Thèid. Dè do bheachd? An tèid sinn a-steach? Cha tèid, seall sin. 16 not airson steak. Tha sin fada ro dhaor. A Shiaraidh, tha. An Taigh-luich Jazz? Carson? Uill, tha cabaret jazz ann an Cottiers a-nochd. Càit a bheil sin? Rathad Hyndland. An tèid sinn ann, ma-thà? Thèid. Seadh, tha sinn dìreach a' coimhead air sin. You'll also hear the phrase nach tèid sinn. Why don't we go, or shan't we go? Nach tèid sinn. Nach tèid sinn a ghabhail biadh, tha an t-acras ormsa. Ceart gu leòr, tha àite snog anns an taigh-chluich. Glè mhath. Widow's Peak. Tha mi airson sin fhaicinn co-dhiù. Dè mu dheidhinn Shadowlands? Chunnaic mi sin. An robh e math? Cha robh e dona. Nach tèid sinn a dh'fhaicinn sin, ma-thà? Dè? Philadelphia. Chan eil mi cinnteach. Dè mu dheidhinn deoch? Anna? A bheil thu airson a dhol a spealadh? Cuin? Nach tèid sinn ann an-dràsta? Chan urrainn dhomh a dhol ann an-dràsta. Carson? 'S e Disathairne a th' ann agus tha Speaking Our Language air ann am mionaid. Ò, cha robh cuimhne agam. A bheil sinn a' dol gu bingo a-nochd? Bha dùil agamsa a dhol a chèilidh air Seonag a-nochd. Nach tèid sinn gu bingo an toiseach agus faodaidh tu a dhol a chèilidh air Seonag an dèidh làimhe. Ò, ceart gu leòr. Nach tèid sinn, why don't we go, or shan't we go, nach tèid sinn. The word for skating was spèileadh. Skating, spèileadh. Nach tèid sinn a spèileadh, why don't we go skating? And in that last scene, the woman used the phrase an dèidh làimhe, afterwards, an dèidh làimhe. Èistibh a-rithist. A bheil sinn a' dol gu bingo a-nochd? Bha dùil agamsa a dhol a chèilidh air Seonag a-nochd. Nach tèid sinn gu bingo an toiseach agus faodaidh tu a dhol a chèilidh air Seonag an dèidh làimhe. Ò, ceart gu leòr. Anna? A bheil thu airson a dhol a spèileadh? Cuin? Nach tèid sinn ann an-dràsta? Chan urrainn dhomh a dhol ann an-dràsta. Carson? 'S e Disathairne a th' ann agus tha Speaking Our Language air ann am mionaid. Ò, cha robh cuimhne agam. Cuir ort do sheacaid, tha i fuar a-muigh. Tapadh leibh. To tell someone to put on or to wear a particular thing, you would say, cuir ort, put on, cuir ort, followed by whatever it is. For example, cuir ort geansaidh, put on a jumper, cuir ort geansaidh. Look out for cuir ort and also the word spaideil, smart, spaideil. Feuch an sin. Tapadh leibh. Chan eil fhios agam. Dè do bheachd? Tha e ro fhada, nach eil? Tha, rud beag. Tha e ro fhada an seo. Ceart. Feuch an sin, ma-thà. Càit a bheil sibh a' dol a-nochd? Tha sinn a' dol gu cèilidh a-nochd. Tha mi a' dol a chur seo oirbh. Tha sin brèagha. Tha sin nas fheàrr. Tha. Tha thu a' coimhead glè spaideil, a ghràidh. Cuir ort do bhrògan cuideachd. A bheil thu a' falbh a-nis? Tha. Cuir ort geansaidh no rudeigin ma-thà. Tha i fuar a-muigh an sin an-diugh. Och, chan eil i fuar idir. Bidh mi ceart gu leòr mar seo. A Mhòrag, cuir ort geansaidh. Mar sin leat. Tìoraidh. Tiugainn. Trobhad, a ghràidh, is cuir ort do chòta. Am feum sinn falbh an-dràsta? Feumaidh, a ghràidh, no bidh sinn anmoch. Tha sinn a' dol a chèilidh air Granny a-nochd. Càit a bheil do bhrògan? Tha iad thall an sin. Thalla is cuir ort do bhrògan, ma-thà. Greas ort. Thalla is cuir ort do bhrògan. Go and put on your shoes. Thalla is cuir ort do bhrògan. A bheil sibh airson dannsa, Dolly? Agus a-nise an dràma ùr againn, Càirdeas, friendship or relationship. Càirdeas. And in this first episode we meet Kate, a busy teacher. Teacher trang. And she's trying to persuade her friends and acquaintances to take part in a Gaelic play, dealbh-chluich, a play. She also has her relationship with Tormod, the headmaster, very much on her mind. Meanwhile, Iain is moving into the flat downstairs. He has a new home, a new job, and is about to make a whole new circle of acquaintances. Seo agaibh ma-thà, Càirdeas. A Thormoid! Hello. Anna? Oh, hi, a Cheit. Anna, a bheil cuimhne agad air coinneamh na dràma? Uill, chan eil. Tha, a-nochd aig 7 uairean. A-nochd? Anna, feumaidh sinn a bhith ann. Uill, chan urrainn dhomh. Carson? Tha mi a' dol gu film. Film? Seadh, film. Agus a bheil am film sin fada? Och, a Cheit. Nach tig thu ann an dèidh làimh? 'S dòcha. Och, Anna, feumaidh tu. Ok, a Cheit. Dè tha thu a' dèanamh co-dhiù, a Cheit, a bheil thu trang? Oh. Tha mi an seo fhathast anns an sgoil. Och, bidh mi a' dol dhachaigh ann am mionaid. Agus a bheil talan sa staff room a-nochd idir? Chan eil, chan eil duine eile a-staigh an seo ach mi fhèin. Uill, mi fhèin agus Maighstir MacPhee. Aye, aye. Tormod, a bheil esan san rùm còmhla riut? Ò, murt, chan eil. Tha esan anns an rùm aige fhèin. Uill, feumaidh mi falbh, tha am film a' tòiseachadh léad dé cóic. Anna, feumaidh tu bhith ann a-nochd. Feumaidh sinn an dealbh-chluich a dhèanamh. Ok, cheerio. Nise, cò eile? Seumas. Dang it! Chan eil Seumas a-staigh. Oh, bidh e anns a' gharaids. Tha thu trang, a Cheit. Trang? Bha an latha dìreach, uff. Agus an-dràsta tha mi a' feuchainn ri daoine fhaighinn airson coinneamh na dràma. Ach, a Thormoid, mi sgìth. Tha, a Cheit, ach faodaidh tu a dhol dhachaigh a-nis. Dhachaigh? A Thormoid. A Thormoid, dè tha ceàrr? Am bi thu aig a' choinneamh? Coinneamh? Coinneamh na dràma. A' tòiseachadh aig 7 uairean. Agus an dèidh làimh, bidh thu gu cofaidh còmhla rium fhìn, mar as àbhaist. A Cheit. A Thormoid, a bheil cuimhne agad nuair a thòisich sinn air an dràma? Mi fhìn agus tu fhèin. Uill, tha, a Cheit, ach, Am bi thu aig a' choinneamh a-nochd? Feumaidh mi falbh an-dràsta. Bidh iad a' feitheamh rium a-muigh. Cò tha a' feitheamh riut? Tha mo bhean 's mo chlann. Sìne is Deirdre is Fionnlagh. Ach chì mi a-nochd thu. Feumaidh mi falbh. Ach chì mi a-nochd thu. A Thormoid? Oh. Move that van, will you? I'll be late for a meeting. Nach i bha fiadhaich! Nach i bha brèagha! Tha seo uabhasach math. Tha, tapadh leat airson tighinn. 'S e do bheatha. Uill, sin e ma-thà. An ath thuras bidh mi ann an Inbhir Nis agus bidh mi a' ceannach aodach. Next time I'm going to be in Inverness and we'll be buying some clothes. Meanwhile, don't forget to look out for the information about the backup material at the end of the programme. Mar sin leibh an-dràsta. Slàinte. In this programme, we introduced you to: A bheil thu fhèin a' dol a-mach? A bheil thu fhèin a' dol a-mach? Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? Dè tha thu a' dèanamh a-nochd? Càit an tèid sinn? Càit an tèid sinn? An tèid sinn a-steach an seo? An tèid sinn a-steach an seo? Thèid. Thèid. Nach tèid sinn? Nach tèid sinn? Cha tèid. Cha tèid. Cuir ort do bhrògan. Cuir ort do bhrògan.